D'abord. D'abord, j'ai mis ma veste. Ensuite, j'ai mis mon écharpe. Puis, j'ai mis mon bonnet. Enfin, j'ai mis mes bottes. Ainsi que j'enfile mes bottes ainsi que mes chaussettes. Après que. Je sortirai après que je me sois habillé. Avant que. Avant que j'oublie mon sac, je le prends avec moi. Parce que. Car. J'apporte un parapluie parce qu'il va pleuvoir. Dès que. Dès qu'il pleut, j'ouvre mon parapluie. Bien qu'il pleuve, il n'y a pas de vent. Pour que. J'utilise mon parapluie pour que je reste au sec. Tant que je sais cuisiner, je suis heureuse. Comme, puisque je cuisine, c'est délicieux. Lorsque, quand, je cuisine quand je suis heureuse. Quoique je cuisine, c'est délicieux. Quoique, j'ai beaucoup mangé, quoique je n'avais pas faim. Donc, je veux être en forme, donc je fais des exercices. En fait, j'étais malade la semaine dernière. Cependant, je n'avais pas faim. Cependant, j'ai beaucoup mangé. Par contre, le hamburger est délicieux. Par contre, cela nous fait grossir. En outre, il faut faire les courses pour préparer le repas.